Boktwi da ma rinai ya, aswk ya bo ang samani se. Tongo chini tei bukhuk khoroknwi, Sapnati Reang tei Visakha Debbarma. Tei joto town committee ni TISF ni tangphang rok, freshers rok, norokno kha kaham yapharwi ang kwbang kok saglak. Ani program tongo, ang Uttomno agini sajak, je Uttom, ang oro kwbang jora tong manglak. Aboni bagwino Uttom bini kok thakmani age bo saka, ani kok orono paikha hinwi saliya, ang ani kokno mwthangkha hinwi thang paikha. Uttom belai kaham khlai tini oro phunukha hai se. Student rok bagwi ang bo chwng jotono salsa norok hai student no tongmani. Kwbang political kok, kirima singcha kok rok norokno sajak naiya. Norokni samung tabuk swrwngnani. Hamya bo swrwng mano, kaham bo swrwng mano. Proitek munusyoni bwkha bisingo kwnwi swi tongo, swi, दो कुत्ते हैं। हर इंसान के अंदर दो कुत्ते हैं। Abo ang kaisa probochono nukmani hai. Swi kahamno mai chari khai nwng borok kaham wngnai, swi hamyano mai chari khai nwng borok sitra wngnai. Choice is yours. Chwng oro nasinglai kok salai tongphuru April mas theke December mas ni 1st of December porjonto Tripura o 16,000 borokno, chhatro chhatri rokno HIV ni test khlaijak kha. 16,000 young people have been tested whether they have HIV positive or not. Belai uanama singcha, 1100 borok HIV positive wngkha. It's very alarming. Belai uanama singcha borok. Aboni bagwino norok young students rokno tini ani kok kwchar mungnai, hamya swino mai ta charidi, nini bwkha bisingni kaham swino mai charidi. Tini Robindra Shatobarshiki Bhabono bwchai ang o kok sai mano. 30 bochor age, 35 bochor age chwng jokhon TSF ni somorthok chikonsa kormi wngwi samung tangphuru, mwtwi air condition hall o conference khainani chini shokti kwrwi. Tamni bagwi? Agartala sohoro chini aswk phan bo kwrwi, ar rang bo kwrwi. Ang khwnao TSF rok koyek din age oro program khlaikha bo, TISF ni slai teibo kwbang borok wngkha bo. Chwng aborok ma salai tangwi wngkha na. Prakton TSF ni president, tinini MLA, Takhuk Biswajit no ang swngkha, "What may be the reason, Biswajit?" Bo sao, "Dada, TSF rok khe buma bupha kwrwi, buma bupha kwrwi rok kha siphuru hwnkhe sangatik kha sijak, bwkha bwkha nangwi samung tango borok." TISF khe, TISF khe buma bupha bo tongo, bwswi busu bo tongo. Aboni bagwi kha sichukya ko hinwi sao. Ang uklogo uphilwi naikha. Tabuk oro phai bwchai naimani mo hall o TISF ni teibo borok phainani tongmani. So Biswajit ni o kokno norok ta pokdi. Leaders tangphang tangphangjwk rok norok TISF ni samung tang mane dophani samung tang. Tini chini kok mani kok, Kokborok Roman script bai ma sinai. Abo sabo sinai ba? Chwng Tipra rok sinai. Wansa bo siya, Punjabi bo siya. Doctor Manik Saha লিখবেন না, ডক্টর বিশ্বজিৎ মজুমদার লিখবেন না, sabo sinai, আমরা তিপ্রারা। Chwng Tiprasano sinai, chwngno swrwngnai, chwngno phwrwngnai. Kintu chini mani kokno Roman script bai Kokborokno swi manglak, a kok tabukbo sajagwi tongo. Aro TISF rokni choba nangnai, norok a chobani homchangno twiwi Tripura sorkar, Bharat sorkar bai choba phnangwi, choba nangwi, chobao ongshogrohon khaiwi Roman script no adai ma khainai. Abo se nwng samung nai. Pogwi da thangdi prithibi o. Chin desho chhatro biplob wngkha, France o, Russia o chhatro biplob khaino. Tini Western country rok, America hai jagao tini biswoni ek number rastro wngwi borok thangkha hai se. Bura bwrwichwk rok andolon khai manya hai se. Chhatro rok norok khwnani bobishyot. 17 bochor, 22 bochor borok rok Tipra Idol choli tongo hai se. Tipra Idol o chini cherai kaham kaham rok aswk khe rwchapnani kwrwng. Ang Robindra Shotobarshiki Bhobono bwchai sao. Wanjwini khaklap saka kai ang tini kok sao. Wansarok rwchapmungni sur ebong rwchapmung swnamthani Tiprasarokno paiya hai se. Chini abswk khe sur bangkha o hao hai se. Mono proman rwo. Chwng Tiprasarok manya ya, chwng bui bai kolopjagwi tongo hai se. Bwrwi phang bai kolopjagwi, bwrwi phang tolao kunu buphang achai manya. A bwrwi phangno tamphai thani chini TISF ni phan nangnai, a bwrwi phangno chwng ma tamphainai. A bwrwi phangno a tamphainani a chobano Greater Tipraland ni choba. Greater Tipraland manya hwnkhe doctor porinai boro doctori khainai, engineer porinai boro engineer khlainai, ha se tonglak chakri borok khlai ma chanai. Hani kok ma wansuknai. Chhatro andolon wngwino Tripura o 1968 salo TSF ni jonmo. Rignai borok bagwi choba ma khaikha tini chini bukhuk khoroktham bwskango achukjak, rignai kanlaijak bwswk naithok. Chini bukhuk Swapnati Reang dang ma sakha thajingo, "Today you are looking damn beautiful because of your dress." Chini kanmungni bagwi se chwng naithogo. Tiprajwk rok makeup khaina nangya. Kwbangma wanjwngma rok nugo bukur hoijak rok se makeup rwui sida bwrwi naithok ka phaio, makeup sui ri male sida kohoi ti. Kintu chini borok rok, chini Tipra rok, Tiprajwk rok, chwng chakri chao, godok chao, ano onek borok sao, ang ani kok ma sanai. Animesh da, nono 20 bochor age jebhabe nukmani, amtwi na amtwi ko tamo nwng oshudh toshudh khanni, ami kuno oshudh khai na, ami shudhu chakri godok khai. Dal chakhe pura wngo, dal chakhe lata wngo, swkang bo saka nai. Chini chamung aswk shoktisali. Jodi Ishwar chwngno chuba khai chini chamung chakri godok muitru chwng chai tongkhe, Tiprasarok 70 bochorobo 50 bochor hai khe nukjaknai. Chini chamungno se bui ma swrwngnai ble. Prithibio chwng achai phaikha, chini daitto tongo takhuk tei bukhuk song. Chhatrorok, chhatrirok, kwbangma kok sajaknai tongo, kintu salsa bai chwng salai manya. I am also tied up with so much of schedule. Meetings after meetings, letter after letters. Bidhan Sabha achuknai Tiprasarokni jaga sekjakmani, nok kwrwi, huk kwrwi, medical assistance maya kwbangma samung twi chwng sal brum brum samung bai solainai ma tongo hai se. But nevertheless, I am so happy to be with you all today for some time, to share my time and share my valuable time with you all. Ang sio tini oro Mamita mwsaphuru ek mas practice khai tini mwsakha bung. Tamo se saphuru chuwarak bo phuru yago hor nangkhna hwnwi rwchabo abo kom kok ya hai se. Abo chini rwchapmungo tongo hai se. Kintu chini tongmung chamung kwmarwk kwmarwk mwtwi program rok wngkhe simi se bwrwi chwla rokno mosok sumani, lebang bumani, mamita dance rok chwng nugo, para amchai rogo kintu kwmarwk kwmarwk kwmai tongmai. Bini bagwi culture nobo chwng promote ma khlainai, chini mani kokno chwng somman ma rwnai, chini manthaini bagwi, chini hano rokha khainani bagwi chwng chobabo ma khlainai. Ang kwbang tei kok saliya, norok painani age English speaking course, Bangla medium o pori phano, English no kaisa language prithibi o the most important language. Bangla o pori khe English mai abo kok ya, ang bo Bangla o no matric pass khlai wai. Ani onurudh tongnai, MBB college o porinai, Women's College o porinai, chini chhatro chhatri rok norokni regular course ni loge loge English speaking course no bo kaisa complete khlai di. Ingreji mankhai samung rutuk thani nono priorities rijaknai hai. Mono ani kwcharmung, norok belai belai paiphlaiya hambai, tei chobani chibai yaphari ang ani kok oro mwthak sino. Tipra dopha ayuk lokthung, TISF ayuk lokthung. Hambai.